Ég heiti Anna Stefánsdóttir og ég hjúkrunarfræðingur og ég starfaði mest alla starfsævina mína á Landspítala. Fyrst sem gjörgæsluhjúkrunarfræðingur og var þá á gjörgæsludeildinni þar sem var nýlega stofnuð þegar ég kom til starfa og ég lærði gjörgæsluhjúkrun á Háskólasjúkrahúsinu í Edinborg og það var alveg yndislegu tími. Svo bara kom ég heim og fór að vinna á Landspítala 1975 og þar var ég bara þar til ég hætti að starfa fyrir 7 árum og endaði þar sem framkvæmdastjóri hjúkrunar og var í því starfi í 17 ár. Og það var alveg ótrúlega skemmtilegt og bara hjúkrun mjög gefandi starf. Ég held að hafi verið ákveðin sigur að taka þátt í að sameina Spítalann í Reykjavík og að vera í forsvari fyrir hjúkrun á þeim tíma. Og að mér tókst að innleiða starfsheitið sérfræðingur í hjúkrun. Ég núna umdæmisstjóri Rótary. Það er verkefni sem ég í þetta ár og ég þá talsmaður Rótary hreyfingarinnar á Íslandi. Og Rótary jú félagsskapur fólks sem vill láta gott af sér leiða í heiminum. Svo ég formaður í samtökum sem heita Spítalinn okkar. Spítalinn okkar samtökin voru stofnuð 2014. Við höfum verið að styðja við uppbyggingu Landspítala, tala fyrir uppbyggingunni ásamt þetta mörgum öðrum. Við ætlum að sjá þessa byggingu rísa og nýjan spítala koma því að það er engin undankomuleið með það. Við bara verðum að fá nýtt hús fyrir þessa mikilvægu starfsemi sem að Landspítali sinnir. Ef ég ætti að segja barnabörnunum mínum hvað mikilvægt í lífinu, þá myndi ég hvetja þau til náms. Þú getur lært hvað eina sem og iðnnám mjög mikilvægt. Viðurkenning eins og þessi mjög mikilvæg fyrir mig og fyrir aðra. Og hún mikilvæg fyrir mig vegna þess sem ég hef gert, vegna þess sem ég hef þá skilað. Fólk hefur tekið eftir því og það einhvers virði að leggja sig fram á ævinni.